Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moikhan la brother, moi juntu apuni khan ke tai laga kidney duita bi fail hoi kena eman dukh te bohi ase koi kena, tai laga family problem, tai la problem, nijor la problem na, apuni khan ke share kura time te apuni khan pra bishi manu pra modot kuri ase. Plus bishi manu pra bi phone kuri kena ase. Aya, mo, nahole bi, aya, ama khan bi phone kurise, "Aya, bacha, aya, brother, help kuribole mon ase, hoile bi tankha pala time bi nohoi. Aro sob ajikali tu dukh pa time ase. Hoile bi eku nohoi, ene tai laga, mane, account number aro ki ki khan tu share kurina rakhi dibi." Eneka moi ki koi, bishi manu pra eneka koi kena ase. Ekdam mon khushi na moi bi. Eneka moi manu khan karne video banai dia time te nohole bi, eneka manu dukh pai kena, eneka manu ekdam bimar hoi kena, moi ki koa time te, moi apuni khan laga osor te ana time te, apuni khan pra ketia bi moi ke sorom nakhelai kena, apuni khan pra hi ama baba hoi jai, apuni khan pra hi tu tai khan laga bhai hoi jai, didi hoi jai, ama baba hoi jai. Aro moi ke tu side te char de na, bishi khushi pai de etu. To bishi kotha nokoa age te moi ekta apuni khan ke koi dibo ki, ek din adai kobo na, ek din ada. To brother karne moi video donation banai dia time te apuni khan pra tai ke morom kura to 17,427 na kiman aise. La 1 taka, 2 taka, 3 taka eneka bi ahe tu na. 17,400 something aise. Hoile 17,500 banai dise na. Eneka hoi kena ete exact thaka to khuchura to nai, direct ase 17,500. To etu amount brother la hat te rakhi dibo. Aro bishi manu pra koa nishina, pay pa time la nohoi, nohole bi ki ki bishi koi kena ase. Aro kunba pra tu koi moi ke ki bishi donation la video tu nabanabi, nohole bi ki ki bi koi thake na, hoile bi etu ketia bi moi mon te naloi. Kele moi nijor karne manga nohoi tu na, manu karne, nohole dukh pa manu karne, nohole apuni khan buji ase, ama baba nathaka na, bimar samar thaka, nohole ama baba thakile bi bosti te thake, kheti bari kore, etu khan pra tu eku napara hoise etu na no. Etu karne moi tai khan karne 1 taka hobi, 10 taka hobi, 20 taka hobi, apuni khan pra dia. Moi la poisa nishina, moi pra tai khan ke dia nishina, ekdam moi bi proud feel kurina tai khan ke dia tu. Na, na. Chalo, etu moi la family members pra pathaise de koi kena na. Ekdam khushi pai. To, aro moi kotha start nokura ke te, tai la maiki tu, bimar ula tu etu ase, brother. Kidney duita bi fail hoi kena ase, etu ase. To, tai la maiki tu kiba kam karne, tai laga medical laga kiba kibi kagos sagos lobole bahar jai kena ase hospital te. To, brother, apuni ini bishi deri kotha nokoribi, apuni dukh pai ase, moi jani ase. Pe ekta duita kotha family members khan ke koi dibi na. Sabse age te Ishwar ke dhanyabad di ase. Milai kena ami khan la brothers juntu etia ami khan osor te etia ami ke help kuri kena ahi ase, tai logot te bishi thanks di ase. Aro kiman jon para ami ke modot kuri dise, bishi khushi paise ami, aro bishi thanks di ase. Ishwar para apni khan sob ke blessing kuribole dibo. Aro continue ini prarthana te ami ke modot kuri di thakibi koi kena moi etu kobole mon ase. Thank you so much. To, koa nishina enika ase, manu la life tu na. Aji moi bimar ase, etu karne moi aji moribo, enika bi nohoi. Apuni ekdam thik thak ase, etu karne apuni namoribo, enika bi nohoi. Na, na. Ek din na ek din to moi khan sob etu dunia chhori kena jabole ase. To, 1 ghanta thakibi, 1 sal thakibi, ek din thakibi, na 20 sal bi thakibi. Etu dunia te thaka time te ekjon ekjon ke madad kuri kena bohi thakile kiman bi bhal na. To etu apuni khan kuri ase to. Na, na. Etia moi kotha koa to, etu hi apuni khan etu kam kuri ase to. Etia brother eman bimar hoi kena, tai tu ekdum normal para boha nishina ase, hoile bi tai la condition tu bishi critical te bohi ase. Ki misa kobo na. Aro apuni khan enika kunba tu bisna te bohi kena sai thakibo, kunba bhat khai kena sai thakibo, kunba aram para bohi kena sai thakibo. Hoile tu brother first jabo, enika bi guarantee nohoi. Ki jane apuni first jabo pare, moi first jabo pare. Moi khan etu dunia nachara age te bhal kam kuri kena jabo, eke logote koi kena apuni khan ke koi di ase. Aro apuni khan tu eni bi etu kam te hi moi logote join kuri kena eman deri ahi jaise. Etu karne moi etu kam tu ketia ba tu na, alchi bi lage o, moi chari dibo naki enika bi bhabe. Apuni khan para moi ke eman support kore, moi ketia ketia hoile bi bimar manu khan apuni khan la sam dia atam dia, apuni khan para hi ulta moi ke chari kena apuni khan hi help kora shuru hoi jai. To moi bi kinika bi nachara hoi jai etu na nai. Etu kam tu moi ketia bi chara bole bi nohoi. Moi na dari muchu etu khan pura boka pakile bi etu video tu banai thakibo. Mane enika dukh manu, mane dukh pa manu, bimar thaka manu la video tu moi ketia bi chara bole bi nohoi. Aro etu nishina apuni khan tu moi ke ketia bi chara bole bi nohoi. Etu nishina moi khan eki logote enika kam kuri thakibo koi kena apuni khan ke janai di ase. Aro plus brother laga condition hisab te hoise koile tu tai tu poisa bishi lagibo nishina ase. Nishina ase nohoi kena poisa bishi lagibole ase. Etu karne aji apuni khan oi sob manu jane ase kile moina last fane hoi jaise to tanka pai kena sob manu khotom howa la time ase. To upai bi nai, ki kuribo aro na. Hoile bi aro moi apuni khan ke ekbar request kuri mon thaka to brother laga aro donation to moi continue rakhi kena ase. Scanner to di kena ase, GPay number di kena ase. Morom para GPay te tu pathai dibi, eku nohoi. Hoile bi judi tate nogusise koile tu scanner te apuni khan pathai dise koile tu gusi jabo koi kena tu bi janai di ase. Kile GPay te tu limited ase. Business account hoile moi bimar manu khan ke sabo koi kena etu la separate account khuli kena ase na. To eneka apuni khan support kuri kena aha nishina. Aro this time bi brother ke support kuri dibi koi kena moi apuni khan ke request kuri di ase. Aro utu din koa nishina ek din dui din rukhi sabo. Apuni khan laga morom, apuni khan la prarthana kiman brother la upor te ahibo, moi nijor ahi kena apuni khan ke update dibo. Till then, apuni khan morom para brother ke na ghuma age te, apuni khan ghuma na ghuma time te bisna te bohi kena prarthana kore na, brother ke yad kuri dibi. Apuni khan la prarthana te na. Kile brother, apuni khan laga prarthana bishi takot ase to. Kile bhal nohobo brother? Na nai. Karne prarthana te main brother ke yad rakhi dibi koi kena etu bi janai di ase. Aji moi la video tu ite para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de ichu. Bye bye.